Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan ambo hormati dun sanak kasadonyo, pada kesempatan kini ko ambo ingin menyapo indak hanya orang Tiaka, baik nan berada di Tiaka maupun nan berada di rantau. Tapi pada kesempatan kini ko secara khusus ambo ingin menyampaikan salam serta terima kasih untuk dun sanak kita nan dari luar Tiaka. Artinya bukan orang Tiaka, bukan berasal dari Tiaka dan mungkin juga tidak ada memiliki dun sanak atau karib kerabat di Tiaka. Namun para dun sanak kita tu lah balapang hati, lah berkenan untuk mengingat konten-konten nan ada di siko maupun nan lah bergabung jo grup Tiaka. Terima kasih sanak sadonyo nan dari luar Tiaka nan lah berkenan mampir, nan lah berkenan singgah. Memang awalnya halaman ko atau page ko atau grup Tiaka Group, awalnya memang ambo memulai atau membuat grup atau halaman tu ditujukan untuk orang-orang Tiaka, untuk mauta jo kawan sekampung. Tapi rupanya selain orang Tiaka, don sanak kita dari kampung sebelah menyebelah lai tiba pulo. Aku begitu tentu senang hati pulo kita menerima. Sebelumnya memang ada don sanak dari luar Tiaka nan bertanya kambo, kami dari luar Tiaka, lai boleh kami soto mota, lai boleh kami masuk ke iko. Begitu tanya liau, tentu saja ambo jawab, ada indak kabuliah pulo. Awak kan indak bersisih je bersibak dah. Indak babateh sarato bainggo pulo dah. Siana lai ketujuh nak singgah, nak soto mota. Silahkan. Jo sonang hati kami terima. Kok kurang loweh si tapak tangan. Ajo nyiru kami tampuangkan. Itulah kira-kira sanak sadonyo. Jadi ambo mengucapkan terima kasih nan sebesar-besarnya untuk dun sanak nan dari luar Tiaka nan lah berkenan hadir di siko. Tentu saja ko ado kurena ambo, ko ado kata-kata ambo nan kurang berkenan rasanya ataupun kurang topek, indak sesuai alur jo patu. Maka sebelumnya ambo minta maaf nan sebesar-besarnya. Ya maklumlah awak walaupun umur lah lewat dari setampuk pinang, olah lebih tua dari setahun jagung. Tapi nang kadang-kadang akal kena ulun juga panjang lebar leh. Ulun juga banyak tambah akal leh. Banyak juga kurang baru itulah kira-kira. Jadi mudah-mudahan dun sanak nan dari luar Tiaka, bayat nan dari Guguk, Kubang Tungkek, Dongong-Dongong, Kuranji, Sungai Tolang ataupun dari daerah-daerah lain ala berkenan mampir ke siko. Terima kasih nan sebesar-besarnya atas kehadirannya. Mudah-mudahan dun sanak lai betah, lai berkenan lamo untuk mengingat-ingat konten nan ada di siko. Itu saja sanak. Tak lebih atau kurang mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.